Diphu Dharamnala PHE adung Edon Ujjwal Basumatary pu ahem gas cylinder kangbop. Langsomepi BDO aphan Usuka asong ahin pen tokjir alo kepajirdam. Anundoram Barua Institute of Language, Art and Culture, Assam ahin pen pini akimi aluthui CEM pen kangpupon. Escapadors 4x4 atum pining ingdeng 47 Karbi Youth Festival apharman Taralangso along asai kapangthir lapen dustbin kerondam. Ingdeng hini MAC Ramsing Timung ahem along hacha kekan. Kardom, pini Prime Time thanbangpi neli Malin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini Usuka asong ahin pen tokjir pen Langsomepi BDO aphan panongsi lo pidam. Bangso tokjir alo along kejongpon ateng ke non irui angbong Langsomepi block keparlo along PMAY-G ahemso kekimpon ahemso kepatangte anta patang nangji lapen aron ateng pen kekimpon nangji lapen bangso PMAY-G ahemso department pen lang pangvekrang pulote kevangji arni Usuka asong ahin pen sodak chesongji puta tokjir alo along jongpon. News Desk Report, 365 News India. Langsomepi ব্লকৰ আণ্ডাৰত PMAY-G ঘৰ নিৰ্মাণ যোনটো হৈ আছে, বিভিন্ন গাঁও অঞ্চলত যেনেধৰণৰ দৰিদ্ৰসকলে যোনটো প্ৰজেক্টৰ, চেণ্ট্ৰেল স্কিম যোনটো প্ৰজেক্টৰ যেনেধৰণৰ পাব লাগে, সেই তেনেকে ধৰণৰ পৰা তেওঁলোকক মানে বঞ্চিত কৰি থকা আমি একাংশ বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলে তেওঁলোকক বঞ্চিত কৰি থকা আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। যেনেধৰণৰ নিৰ্মাণ হ'ব লাগে, তেনেকুৱা ধৰণৰ পৰা নিৰ্মাণৰ পৰা তেওঁলোকক দূৰত্ব আমি দেখিবলৈ পাই আছোঁ। আমি গ্ৰাছ লেভেলত গৈ যোনটো বেনিফিচিয়াৰীৰ লগত যোনটো মত বিনিময় কৰিছোঁ, বিভিন্ন ধৰণত তেওঁলোকৰ পইচা যোনটো উইড্ৰ কৰি তেওঁলোকৰ ঘৰ এতিয়ালৈকে কমপ্লিটেড হোৱা নাই। সেইকাৰণে আমি কিছুদিন আগত বকুলীয়া ৰিজনেলৰ পৰা আমি কিছুদিন আগত এখনি দাবী, এখন স্মাৰকপত্ৰ তেওঁলোকক দিছিলোঁ যে সেইখিনি ক্ষেত্ৰত ইমিডিয়েটলি তদন্ত কৰিব লাগে, নহ'বা অন্যথা তেওঁলোকৰ ঘৰটো অতি সোনকালে কমপ্লিটেড হ'ব লাগে। কিন্তু তেওঁলোকক এতিয়ালৈকে কোনো ইয়াৰ ওপৰত ব্যৱস্থা লোৱা নাই। সেইকাৰণে আজি আমি ব্লকক, BDOক আজি আমি এখনি দাবী, আকৌ এখন আল্টিমেটাম আজি দিবলৈ আমি বাধ্য হৈছোঁ। তেওঁলোকক 7 দিন ডেডলাইন দিছোঁ। 7 দিনৰ ভিতৰত যদি ইয়াৰ ওপৰত যদি কোনো ব্যৱস্থা নলয়, তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত গণতান্ত্ৰিক মাধ্যমৰ থ্ৰুদি গণতান্ত্ৰিক আমি প্ৰতিবাদ কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। আজি Anundoram Barua Institute of Language, Art and Culture, Assam ahin pen pini akimi aluthui Rangsina Sarpo Auditorium Hall, Diphu along Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen ingpupon. Bangso kangpupon akitap lake Khoyasing Hanse pen ketok Karbi Lamtasam, Hangmiji Hanse pen lamthe kelarpon Gitanjali akitap, Longsing Teron pen ketok Nelamthe, Longkam Teron lapen Dr. Dilip Kanta Lulita pen ketok Karbi folk song, lapen Eight Different Chart of Indigenous Bird, Vegetables, Flowers lapen prekjam ason Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen kangpu asai dengpon. Pini bangso luthui kangpu along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, EM Jagat Sing Engti, EM Lunsing Teron, Professor Rongbong Terang, KCS maiphu Chandra Sing Kro lapen ongdung manpeng kedo atum chetongdun. Pini bangso luthui angbong pen jasemet Khoyasing Hanse pen kabondapon Karbi Lamtasam ta isi akemenei lapen akenangsot aluthui lo pusi jongpon. Langso angbong jasemet ke neli ke Khoyasing Hanse ketok Karbi Lamtasam pu dictionary, labang ke ador kedo nai kitap lo, non keklang an dictionary, la Wakar Sahab ketok tekang 1925 in ke Shillong pen. Halangso kitap helo first dictionary pu nening do. Seta langso aphi la-an langso dictionary ketok abang dopiklo. Bidor Sing Kro ta dolo, Longkam Teron ta toklo, lapen ke Taro Sangho ta toklo, ta Kamrup asor ta toklo. Seta la Khoya neli methang ta toklo. Seta la bad seta Khoyasing Hanse ketok langso kitap abang ke isi linguistically, phonetically, structurally isi kemenei ale a dictionary lo pusi neli chorolo. Lapen luthui ketok abangphu atum aphan kaiketa cherapdunverji lapen kenangsot ason an ke padordunpo lapen inut pen kep an aluthui toklote insurance seta piponpo pusi pini bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen klardak thanpon. Karbi Anglong Autonomous কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা মই ঘোষণা কৰিছোঁ যোৱাবাৰ কাৰ্বি লামে তামাই যে যোনে কাৰ্বি আংলঙৰ বাসিন্দা, ইয়াৰ স্থানীয় বাসিন্দা, 10খন কিতাপ যদি লিখে, তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা, আমাৰ পুঁজিৰ পৰা, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল নিজৰ পুঁজিৰ পৰা আমি 10 লাখ তেওঁলোকৰ কাৰণে লাইফ ইঞ্চুৰেঞ্চ আমি থম বুলি, আমি বহন কৰিম বুলি মই ডিক্লেয়াৰ কৰিছো। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি যিমানখিনি কিতাপ লিখিব, বেলেগ বেলেগৰ কিতাপ যদি কোনোবা যদি ওলায়, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিমানখিনি এক্সপেণ্ডিচাৰ আছে, আমি বহন কৰিম বুলি মই যোৱাবাৰো ঘোষণা কৰিছো। আৰু এইটো যোনে এপ্লাই কৰিব, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা দিম। Diphu pen Deboram Kathar, 365 News, India. Lakha 11 Langpher constituency MAC Ramsing Timung amethang hem along ingdeng hini hajak kekan kekan pon. Hajak kekan ta Karbi ajutang along pen isi lo, labangso hajak kekan lake sai kachotiki anatthu jasemet pen sok ke-e kesom tang-et pen puthot kisi tang asok hem kachevan pen puru arlo kethapji ahut riso nimso atum pen hajak kekan asai kedeng padopon. Halabangso ahut atang ajutang jubat ingthum damsi Langpher constituency MAC Ramsing Timung amethang hem along sitame sok kerot kerim patang-et pen aphi puru along sok thapthe aphrang Volongkom Aji KCS aro pen hajak kanponlo. MAC Ramsing Timung amethang ahem along hajak kekanpon ahut kaningje ke labangso hajak kekan ajutang hako ahut Behempi pensi kepangchenglo. Lapen aphi penang an aningkan labangso ajutang chitengnedet mate virdet ason theklongsi labangso ajutang puthot pareng nangji pu mathaponsi 2006 aningkan alangli hem Diphu ITI along puthot hajak kekan Taralangso KCS pen pangchengponthulo. Labangso aphi Langpher arat pen alangliphan MAC pahaidundet pen pining an ingdeng hini hajak pakanponlo lapen moning ingdeng kethom kechok ahut abangke ansose alir alon pensi hajak kekan padoji pusi alangli pen ningjepon. Volongkom Aji pen Wilson Terang, 365 News, India. Pining apharman ingdeng 47 Karbi Youth Festival katalon ponji aphan non malom chesik chedang asai dengponbom apor ahut Escapaders 4x4 Karbi Anglong amaiphu Waisong Terang lapen kongchunbang Hemari Tokbi atum pen jalinsi festival ketalonji along klam along sai kapangthir lapen dustbin keron pajirdam. Alanglitum kachesik atengsi pini adap porphai 7 apor pen haladak plastic, kagos mate aketer ahormu arkok arphek damsi along along pangrum damsi methor pon. Anparta alanglitum festival katalon esek aketer ahormu kevar taptera dustbin along kevar-etji aphan festival kelang arat atum aphan choningri ponsi pini reception committee atum arideng pangrumpet hum 30 sose dustbin pajir pon. Pinpur me alanglitum longri arlo jasemet ahoi chihumri dam pen ahoi kedo arat atum aphan cheroktok pen ning pathe damchot kalisi alanglitum methang ajutang ta chinghon donangji pura alanglitum bangso ajai mek pachun pon lapen festival jutdet aphi ta kethu ke-ui ahormu kedo-an along kapangthir dunji aphan ta alanglitum chesik do puta ningje. News Desk Report, 365 News, India. Diphu Dharamnala PHE adung Edon Ujjwal Basumatary pu ahem gas cylinder kangbop. Kachinidun ateng ke bangso gas cylinder pini si kevan lang lapen arni kangsam apor han an kachitunpo pu ahutsi menmen pen ingbopder pusi chinipon. Kopai keme cylinder abang veranda alongsi kebi ajok hem ahormu kanahok abang ke kom lang pusi birta longpon. Diphu pen Deboram Kathar, 365 News, India. Pini abirta lapu-an si kangton iklo, ajo keme, kardom.